Oo. Tanganing, ano yan, pagka-ani ba ugaring, yung mapagal nga ni sa tuya, ano? So, Oo. DPWH, pigwa para gurudak pig, papakari ang tinampo. Roger. Tapos, igwa man ki mga telcos o aring pa man na private group, guguda kung suto ng puta, mabugtak sinda ki mga, kung ano-ano mga sa erarom. Tama ka dyan, Direk. Ngunyan, pagka simintua, dahil na ibibalik na ginudak ninda. Oo. May asfalto, ngunyan, dahil na sisulitan. Oo, Roger. Kaya kung minsan, mahalin mo dyan, bata kung minsan, nakabugtak dyan, kaya, uni siya ng Rizal Estate na eh. Oo. Piga para gurudak mamagaan dyan, an karatola ninda, sa nga na mismo, Correct. imbis ko taan ng before kan project, igwa na ki warning duman, tangani makapreparasyo motorista kung ano, no di, bibugtak, ayan nga ni, napigilin mo dyan, nakabugtak, sa nga baga sa yung baga, Yan ang presenting sitwasyon digdi sa sentro. mataraka ka, ano pa, nakashoot ka na dyan sa ano, Roger to that. bakong dapat ko tana, medyo may durodis, mga at least 5 meters before kan project, yaon na sukaratula, tangani yung makapreparasyo, maagi dyan. Sorry ka dyan, Tabi, Direk. Oo. Garing, kung mahiling taban baga sa physical location baga, kung uro alak bangun pa ang mga warning sign, talagang magrabe ang bulos kan, ano na ini, trapiko. So, Ilaga iyan na putis mo, ibinugtog sa karatula sa pigkakalot mismo. oo, Minsan nga ni, dapat reflectorize pa. Roger. Minsan, di man kay ani babaga, dapat may ilaw nga ni iyan. Roger to that. Ngunyan, di mo man maili mo sa yellow ribbon. Warning. Ha? Yellow ribbon. Maamuyang mataraka ka, shoot ka na dyan sa pigigibong tinampo dyan. Kung ano man ang tutuki ninda dyan. Roger to that. Di ang nagiging resulta lugod, imbis na magian so bulos kan trapiko, dahilan kan siring na proyekto, rush hour, maling mo talaga ang lanit kan proyektong ini, na talagang maluya ang bulos kan trapiko dahilan kan siring na bagay. Pero sabi ni Engineer Ibo, ini daw kay puhanan para mapagayon ang tinampo sa Legazpi, pur sobrita, sentro pa ba naman baya? Roger, so yan Tabi Direk, ang mga dagdag na istorya, halidigdi sa luwas, ako po si Luens Bursi Barcena. Bawal sabi, Luwen, sa mga dagdag istorya, mientras tanto, follow up ni Jimmy Boy sa vehicular accident dyan sa Travesía, Ginubatan. Jimmy Boy, go! Yes, Director, maray na aga. Yaon mananggat, positive direct. Sarong 10-wheeler truck ini. Madali, tamay ko nga ako sa tinampo. Grabe ang traffic ng ngunyan, di direct sampangan kan. Kuning palaog pagkatabi, Director, ang pinangyari ang aksidente. Palaog? Alpha Sports Center. Ano ba yan? Arani sa mall. Ngunyan, kuning kumbaga welcome structure kaining palaog dito sa Ubal iyuan sinangsangkan truck Director bata di nagpaparada maray nga nila yung klase na face to face Director sa natural urulian mo niya kuta na ki klase yan ara doon kay na truck na ini Senalo sa truck. Ali Legazpi, going an payo niya pasiring sa syudad kan Ligaw. Madali tamay bo grabing traffic mo niya dito. Oni Tabi Director, oni so truck mo niyan plate number RGM 826. Ato na nasampangan ako mo yan. Ayo. Red Lion ang pangaran niya. Surungian na inuta na parte. Buminang kayo ni sa Kwan sa welcome na Jim. Go. Ali ang muro mo dyan sa CP mo ta na yan, very good na. Okay na. Madali ta. Pakuan kita. Sir, good morning sa live kita sa DCGB. Bale. Okay ta. Ano si investigator
Police Officer Noida. Sir, good morning. May na-display daw? Ano ba sir? Mga Paula pa kami sir. Pero may dinalagan sa ospital. Igwa. May dinalagan sa ospital. Madalit daraniyon ko. Awara, karang kasining kwan direktor, contract. So, bumper baga. So, inutan. Ato na, tapig uling ko digdi, na sinakarangan sa sidewalk. Sinakran, kung minabayo sa sidewalk tabi direktor. Tapos, ining linya, sa gilid kaning Kudalkan Moms, hindi nakaparada sa mga tricycle. Pwede, wala na yung dialing. Okay. Anong karga kayo na truck na yan? Barangay the side, ayun, madali lang. Kakonta. Uning driver, kauro nun ta, driver. Sige daw. Driver contract. Sir, morning. Live kita sa DCGP. Anong pangyari? Anong istorya? Nag-lost break sir. Treno? Nag-lost break. Nag-lost break. Nawara Supreno? Nag-lost break. Pagkatapos, Ano pangalan mo pala? Noel Habig po. Noel? Habig. Abi, nagasain ka? Kasiguran sir po. Kasiguran, going ka mapasahin? Pa-Kamsor po. Ali ka masusursagon? Opo. Okay. So digdi sa pinangyarihan mo, magali naman sa may tulay, nawaran ka nagipreno. Parbugsok kini kay tabi direktor baga. Yeah. Ngunyan, ginilid mo na lang, isinangsang mo. Inabi ko na pakadi siya. Paringan yan, may tinamaan, may dinala sa ospital. Ikaw po. Anong tinamaan? Ito na lalaki po. Lalaki sa tricycle. Tricycle, idinalaga na sa ospital. Pirang tao, sir? Ali dua sir na. Duwa man lang? Nasa tricycle? Dahil nagbaklay sir. Nagalakaw? Nagalakaw? Sa may sa tricycle? yada. Ngay nadami. Madali lang. Malunad na. Thank you. Okay, so lulunad na yung tabi director sa mobile can na ginubatan na police. I-investigaran na yun dahil tasabot kung sa ini dinalagan, wala kita rin yung eyewitness director. Duwa mo siya na, aran ang pinakaran eh. So, JB Duran or BR? Usually, dito dinalagan, JB Duran, tabi director. Habang nagre-report kita kasubago, iyon ito, may nangyari digde na aksidente. Aksidente pa lang so pinagre-report niya to. Iyon man so nagkataon may pangyari na aksidente digde sa balaog sa Ubal. Yan tinamaan direktor so poste sa balaog sa Ubal surungi na ni tabi direktor. Takunda kung halimbawa may klase panahon kiurulian grabe nga ara doon digding tawo. So maray pasalamat kita tabi direktor ta daiman ni may naron mo yan guminili doon na maray tanawaran da lost break siya pagkatapos iginilit niya ni maray dige maray ta kulang sa mga pasahero kulang tawo kaya tricycle daw anadali bisayin ko nga dahil ko nga nahiling ko sa sa tricycle plus itong naglalakaw da na arado niya na matapos na mawaran ni preno ining truck na ini tabi director. Inda ko na ang karga. Taday na nahapot ko na nung magkarga ka ni. Ano karga ka ni daw, sir? Gari mga dilata, nakalata? Gari mga gasolina, no? Ito baga, pagsakat baga, Ano? Mula Arthur. Ano, pintura? Pintura? Mula Arthur. Baka gasolina, no? Ayun sa mga nakahiling. Hindi, mapwede yung gasolina dyan. Mapwede yung gasolina, director. Uni director pala, no? Open? Taon ni baga so tulay sa Travessia. Pagpundo man, nawaran na siya kay Preno. Uni, tuminaralagan di tabi director sa gilid doon. Maski so... Ano yan? So, barrier baga. So, yun, duguan. Digyan niya tinamaan, Pasal sa payo? Diyos ko. Madugo. Ayaw mo na gano'n. May madugo nini. Pwede ngayon ni sabing naglalakaw. Pagkatapos, nawalat sa mga chinelas. Tapos, napod ka ni? Konkreto, pundasyon, na also director na pare. Yan sa mga inagihan. Gilid ini kan Travessia Elementary School. Binangga pa tabi director so kuan. So Kudalkan so gate kan Travessia Elementary School. Ayan. Binangga pa yan tabi director. Diretso. Yan nagpoon. Digdi nagpoon. Diretso yan tabi director digdi sa ayan para takso
Kudalkan Travessia Elementary School, binangga so mayor na kuan so struktura sa gate, so pundasyon, dire-diretso na yan tabi direktor. Pasiring nga duman sa may kudalkan na morms, so palaog digdi sa Provincial Sports Complex. So ayan, so track sa insan ngunyan, dahil man masyado nakakakaw sa ininin na Nasa gilid man. na traffic digdi. Dahil anta nasa gilid na nga ini na No, di siya na-rescuedo sana. oo. Ayun sa mga nakahiling, sir. Ano na? Magpa-interview. Nasupo kayo na kuhan. Wala. Kukuhaon ta na lang, Director. So, pangaran kung si Isa ito na duwang idinalagan sa ospital sa mga oras na ini. Yun sa law. Gano'n ito? Evacuate? Evacuate? Yun nakahiling. Pag-aday mo na nabutan kung si piraso tawong dinalagan sa ospital, sir? Okay. Pero may Nasa loob si Trascalo sa Irarom. nasa Irarom, kinoot na lang dito sa Irarom na rueda kan truck. Yun na initabi direct. Matindi ko na pa iraruman. Pero buhay pa, conscious pa? Duguan talaga? Nakabadol ligay, Diyos ko. Nakabadol ligay sa struktura tabi direktor. Yugod mo yan. Ayan okay. So, inian na sitwasyon tabi direct. Digde, iyon ang makatakot mo niya na panahon na tama talaga itong road clearing operation tabi direktor. Kung digdi pa, nasa gilid kan tinampo, araw kan dati, iyo inian pigpaparkingan kan mga tricycle, naghahalat kan mga maestra, estudyante, araw kayo ng oras, kulpi madidispido tabing buhay tabi direktor mo niyan, dahil kan truck na ini. Ulito niya to, RGM 826 coming from Sorsogon ini tabi direktor. Pasado sa entrevista niya to sa driver kaso bago pasiring siya sa Kamsur tabi direct. Okay. May mga karga o yan may karga. Elingon ta. O yan ay may lintang Sige karga. daw. Ano yan? Na pulang iyan? mga nasa lata tabi direktor ini. Container ba yan? Container ini. Ayan, nailing mo. Dahil niya tumasabutan kung gasolina o kung anong kargalawan laman ka Di magpili dyan ikarga ang gasolina. Open. Dahil tasabot ko na anong karga ka nito. Dahil ito na nakuha na yapot. Tapi pinalunod na kan mga polis sa saindang mobil na walat ining truck. Uning lugar na ini tabi direktor so Piligrosong Maray. Yeah. Maray nga, yan, may nakapark na na tricycle na naman ngunyan. Di sa lugar kan pinangyarihan. Okay? So, yan tabi direct. Kuha na lang niya to sa Hipatura. Mabalik kita sa police headquarters sa Ginubatan. Kung sa irisa itong duwang persona, naglalakaw and itong sabing tricycle na inarado kaso bago pa sana, pa-after kan sa tuyang report, ang pangyari, digdi sa may barisbisan o gilid kaning Marcial o Ranyola Memorial School and dining palaog sa Ubal sa Provincial Sports Complex. Iyo ang lugar kan pinangirihan kan aksidente ngonya na pagkaaga. Jimmy Nasalita, DCGP News Exclusive. Mapalasabi Jimmy Boy sa mga dugong na istorya. Hali dyan sa Travessia Ginubatan Albay. Okay. Ingat-ingat tabi kita giraray sa araw kaning mga panahon. Nawara Suprino. Sabi na yun, siya nagkua. Kan Prino. Yan. Aksidente talaga pag araw kayo ng pahit. Ade. Bueno mga tugang. Mapaaraw na tabi kami. Sa gawas po mga pagriba sa Mega Force Patrol. Sa Laro Technical kasi bago si Ramir Tanay. Salida si June Napolis. Sa pangaraman po ni Mardila. Ako po unaan sendong nakiriba ngunya na pagkaagang ini. Edwin Peralta po. Mabalos kang sinong pagantabay taod-taod an sa tuyang mga bareta. Lahat tayo may mga mahal sa buhay.